Hai rimchaksoa sakantikon. Da·o recently India-ko Global South country-rang na·an chingnide leader ong·ainok ineming India-ko leader tarina am·aha. Actually, am·aha inen aganatna nanggen. Da·ode bisongde chong·motan na·an chingni leader ong·aha inerang Prime Minister Modi-ko aganaha. Indiba da·o dipatnade India proper leader ong·na man·kujawa. Mainanoba China-ba gnang susagipa aro jen somoiona confirmation-rang ong·ja. Global South countries gimikrang mani ra·ja, unonade chong·motan India Global South-ni leader ong·jok inerang declare ka·na man·kujawa. Da·o uni a·selo tarina am·engaha ine aganaton srangbang·srang ong·sranggen. Chong·motan Prime Minister Narendra Modi May-ni 19 tarikonin an·chingni India-o ong·ja, 19-ni 22-ona Japan-chi Hiroshima-o G7 meeting-ko attend ka·na re·angaha, unoni Australia-ona re·angna nangengachim, first-gipa Australia-ona re·angna nangengachim 22-oni 24 May-ona, indiba Australia-chi Biden-an cancel ka·ataiaha ia Quad meeting-ko, bini cancel ka·atani a·selo ia Quad meeting-kode ong·atjawaha ine Australia cancel ka·srangaiaha. Da·o uni a·selo Prime Minister Narendra Modi-ra ia Papua New Guinea minggipa ia country-ona re·angaha visit ka·na. Papua New Guinea-onara maina Prime Minister Narendra Modi re·anga inode uchiba ge·sa summit meeting donga, FIPIC minggipa summit. Group-ko adita bilsi skangrangan India tariahachim, da·ode ia group-o ge·14 country-rang ong·aha aro ia summit-ko ia bilsiara Papua New Guinea ia country host ka·enga. Da·ode uni a·selo uchi Prime Minister Narendra Modi visit ka·na re·angaha aro uchi sokangon a·gilsako changsaban rike nikkujaengachim Prime Minister-an Papua New Guinea-ni Prime Minister sokangon biko ja·arangko rim·eming selam soaniko mande ra·aniko daksoaha. Uni ja·mano meeting miting somoion meeting-on Papua New Guinea-ni Prime Minister-an aganaha, Indian an·chingni South global country-rangnide leader ong·na kraa inerang. Ian an·chingni India-na bilongen major opportunity ong·enga, major development ong·gen. Mainanoba South global, I mean Global South countries-rangni leader ong·na gita dake da·o China-ba susaenga aro uchi India-ba susaenga. Da·o China-ko ong·gen ong·jagen aro gipin country-rangni indake da·o dipatnade mande ra·eming na·an ong·na kraaiaha, na·an ong·aibo inerang aganani dongkujaenga. Indiba an·chingni India-ko ia bilsi Papua New Guinea-ona re·angon uchi ge·14 country-rang gnang jokona, da·ode ge·14 country-rangni ong·en na·an chingni leader ong·aibo inerang bisong suggestion ka·aha ba bisong an·tangde declare ka·ataha. Da·o anga na·songna video clips-koba wate mesokatgen, but una skang da·alde anga na·songna question mingsa sing·atenga, da·ode iano option mingbri nikenga, da·ode ia country-rangoni badia country-o great grandfather tree-ko man·gen. Da·o news koborrango bang·en ia great grandfather tree-ko na·song chapa ka·arangniko koborrango agananirangko knagen. Reason-ko ukode anga last-o answer-ko aganatjokon unon aganatjolaigen, maina da·ororo ia great grandfather tree-kora news-rango chapa ka·enga, koborrang maina aganenga, iani reason-rangkode, but indiba na·song chong·motan man·a ong·ode comment section-o comment ka·e aganatbo, China ma, India ma, USA ma, ma Chile ma, ia option-rangoni badia option ong·na kraara na·song comment-o mangmang comment ka·e aganataibo, na·song answer-kode ma·sitelaigen. Hai da·o an·ching joljol video clips-ko niangna. The leader of the Global South. And I put to you as the leader of the third realm, the third group, the third bloc of nations that must emerge. Those are the emerging nations, and we will rally behind your leadership at global forums. Da·o na·song knangaha Papua New Guinea-ni Prime Minister aganaha anga ba chinga aro chingni sambao jegitaba country-rang donga. Chingnade ba chingni giminde na·an leader ong·aiaha aro a·gilsako global economic-oba ong·bo aro G7, G20-rangoba ong·bo una agre others internationally jerangkoba cover ka·na nanga. Urangko chingni gimin na·an mention ka·angnagipа aro na·an chingko ra·doangnagipade ong·ainajok ineming India-o ka·donganiko pakwataha. Mingsa katta India-ko maina leader tarina am·enga aro ia country-rangnara maina leader saksa ba ge·sa country-ko leader songna maina bisong chanchienga ine nangode uni reason-ba gnang, da·o urangko an·ching ma·sianggen, but una skang ia 1990s-rango ge·sa boundary line sale ra·ahachim branded line, uni gimino na·songna on·tisa details-o aganatna map-ko na·songna mesokchengna nanggen. Ia kainibo ian ong·a global a·gilsakni map. Da·o iano na·song jegitaba red color nikenga, ian ge·sa branded line ong·a. Iakon branded line ineming agana. Da·ode ia jegitaba ka·machi nikenga na·song. Ia gimikde uan economically strong ong·gijagipa aro politically-ba stable ong·gijagipa country-rangni list-ko na·song nikna man·gen ia red line-chide. Aro ia ka·machipara jegitaba red-rariko na·song nikenga, iakon aganenga Global South inerang, Global South country inerang. Aro uni ja·mano kosakchiparako na·song niode unode dingtang green color-rariko nikgen. Aro unchibakade economically strong aro on·tisa stable ong·e donggipa country-rarani list-ko nikskagen. Aro ia kosakchiparikon agana Global North countries inerang. Da·ode agan man·ako aganata gita dakdapa, jegitaba iano red nikenggipa na·song color. Da·ode ia country-rangode da·sio agan man·a gita dakgen proper democracy ong·kugijagipa country-rang donga. Jekai, je country-on political stable ong·gen, ua country-ora economically strong ong·skaja, dilskaa country, aro je country-on on·tisa cholia, man·e cha·a, economically strong ong·aha, ua country-ora politics stable ong·skajaenga. Da·ode South Global-o jegitaba chonchongipa aro dilgipa country-rang donga. Da·ode bisongara ia South, ia red area-oniko unchi green area-ona indicator signal sokangatna gita dake, light-ko sokangatna gita dake, ba bisongni katta ku·rang agananiko bisongni nangnikanirangko ra·ange ba uchiniko demand ka·bana gita dake, mention ka·dilna gita dake, saksa leader dal·gipako nangenga, jean bisongde chonna jokna country da·ode uni a·selo bisongkode knachakgipa dongja internationally. To uni a·selo internationally badia country strong ong·bata, badia country geopolitical nama aro international relationship-rang nama, gimik country-rang mingan, aro foreign policy-ba nama, ua dake dakgipa country-rangko iachi an·chingni Global South-o chonchongipa aro dilgipa country-rangra nangnikenga. Kattani katta World Trade Organization-rang mingba ia anchipara donggipa country-rangra, ia chonchongipa country-rangra Solomon aro Papua New Guinea aro unagre gipin gipin country-rangra connected ong·na man·jaenga. Unagre G7-rangba bisongkode dam ra·jaenga, G20-ni ong·eba dam ra·jaenga. Da·ode ian dake dakgipa group-rango a·gilsako mane important batgipa dal·batgipa economically develop ka·na man·gipa group-rango bisongni nangnikaniko agandile on·na gita dake bisongnara leader nangchongmotenga. Indiba mingsa question, leader-de chongmotan nangenga Global South countries-rangna. Indiba iano ge·gni country-rang gnang. An·chingni Global South countries-rangni list-ko niata ong·ode China ge·sa developing ong·batgipa country donggen aro uni ja·mano India-ko nikenga, Japan-ban. But Japan-kode donataibaha, Japan-de contest ka·jaenga India ming. India aro uchi China-san iano contest ong·e dongenga. China-ba uchi Global South-ni leadership-ko man·na am·enga aro uchi India-ba. Da·o China-kode gipin country-rangni ong·eming, China inderge ong·na nanga, chingni leadership ong·na nangainajok, na·songon ong·aibo inerangde agana dongbebekujaenga, but India-kode ia chamo re·angon ge·14 country-rangni ong·ede manie ra·aiaha na·an ong·aibojok ine. Indiba mingsa problem nikatani gitade an·chingni India-nara nikatgen. China-ko niata ong·ode nibo, bisongni defense system-ko niata ong·oba bachi aro India bano, bisongni forex reserve-rango, GDP-rangko chanatoba bisongni bano aro an·chingni bachi, indakple gap donga, indakple difference. Indakode, indake ong·a ong·ode, mai India-ra Global South-ni leadership-ko man·na amgenma ine ong·ode, chongmotan man·aigen. Ia contestant ong·on iade India China-ni susaanisan ong·ja, public-ni demand-chiba ong·gen. Je country-rangan nangnikengachim, mane Global South-o je country-rangan, majority of the country-rang China ong·na nanga ineming selection ka·a ong·osa China ong·gen. India-kon na·asan ong·na nanggen ineming ina ong·ode India-sa ong·na gita dake man·gen. Jean voting bang·bate man·a uasa leader ong·na gita dake man·gen. China-ko niata ong·ode G7 mingba melie dongjaenga. G20-oba chongmotan member-de ong·e dongenga China, indako namangba G20 mingba bang·a melibrija una agre. G Global North country-rangni China ming relation-ko niata ong·a ong·ode namen dongsrangja, bang·a country-rang mingan China-de uchibarani country-rangde relationship namja. Indiba ia country-rangra Global North country-rang mingan connected ong·na, link ong·na skengachim. Da·o jean bisongko, ia country-rangko Global North country-rang ming connect ka·na man·a, nama developing-ko ra·bana man·gen. Ba bisongni katta kobor chu·gimikrangko sokange kobor on·na man·gen. Ua andake dakgipa country-kosa ia country-rangba chongmotan decide ka·gen, selection ka·gen. Da uni a·selo possibility nikatenga, an·chingni India-de bang·a chamrango neutral dongsmaia aro foreign policy-ba namen soft foreign policy ong·a. Da uni a·selo bang·a country-rangan India-kon da·o South Global-ni leader ong·na nanga inerang. man·e ra·baengaha. But jeba ong·bo da·ode an·ching joljol question-ni answer-ko niangainajok. Question-an ong·engachim Great Grandfather 3-ra badia biapo located ong·a inena ong·a ong·ode option D, Chile is the right answer. Chile-o donga ia Great Grand 3 minggipa. Da·ode ia bol pangkon a·gilsakni bura batgipa ba oldest batgipa bol pang ine title-koba gatgnok aro bang·a scientist-rangan, global scientist-rang ia bolko researchers-rangba study-ba ka·e nignok history-rangko ma·sina gita dake aro uni a·selosa ia bol pangra da·o news aro koborrango bang·en chapa ka·enga. Deme ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.